zai ze bamme tak ze, nsimrim, ngai mak ka bam mai na, mâ sa ze sai kau. Chidane, mi lungge, Hera mâ ibe pe mi kume ram du, mpat pe be bam ku. Chidane, anui, Hera bambe hingde gene rangbe ze, acheu ze kolo tew mak ge bam ra bam ku, i ai ku mak ku se lei ze. Welcome mai ra ga, Hera bambe rua ga, Hera benai, ziemmena ka ru lei kachibe ze, haimena ne se lau gai. Se mi se mak se, se ga, kane chi kia ne acheu ze, acheu ze kia ne ku me le na, sui ra kia ne ku se, sui ra. Zina ka lungpui ne rang kau chu. Nang ne me bak ne kum hang lung lung, chang a nang sam sam mak ke lung. Seu ze pa la, ai so ta la na. Nang lung lung chang sa la lei, kane, kangking le pu gu ma ho la pe da kane ku sui, chimi chi mak se. Cheu le na. Mâ kaheguibe, luneibe lungning, ka'nchâbe lungning, ka'nchâbe ma, keneibe ma, hang zane, mâ sabe lei ya, mâ pemi hu me la na tat ku. Rai, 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 di ga, zina kangking ra me, zina me, cheu te ru ta ku ni. Ze nang ne chu ai ge ku kebe ze, a se gua ze nia, ne sa la ze ne ku ke me no, nia mai ra ku ke ze. Nia mai ra ne ku ke go lo be. Chida sisi le le ya, nia ra na le le me ya. Chida ne mâ sai ne rim bam ra kau. Zai mi na me ne hap, ze ka te mi bam zai le, ai le, ting ting ya. Ne mai pa go platform gu ne rang ku ma, ra ka me rua lei ni ge. Anui ting chi ra bam ge. Anui gu nature, anui te lung ge, discipline te chi ra. Ai lung me za me, ra ta me tera, tera, tera sa ra kane. Tewpui ma pe gu hingde ze. Kelungki tera gu du hingde, tewpui ma ka ti za hing ma ngau ma. Pe gu, kedei peirei ne, petâ peneu nrang a bam ge du, tewpui ma pa hing na ngau mak lei. Chipau ziegene, aipau gu, Hera gu hing na ngau ra za, hereu li ra ka lu lei kachibe ze, anui chi mi a kau, aize. Chidane, chuna, aige wang kabam leine, ngai zu su lau te ne chia kau. A ziegene, a kangpui pe, pemi tekie mak ku. A ziegene, pei pekun seu tekie mak ku. A ziegene, kesame pei, pe dage, ka'nniabe tew mak ku kacheube lungning pung kam mai lu ze, Tingwang ge tew ra kanang kau. Kenu, aige kina aram le sa la. Hera keu lei, keu lei be, Hera ne singkut tew mak sui. Ziemmena, hingde kiabe ne kiabe ge, ziemmena ne tewbe ze, Hera ne tewbe lei, ze tew ra da. Ane kiabe ne le follow tew ta di de wang ngai ra te lei di kau chi ze. Chipau ziegene ngai mak ra, i na kanung ne su ga rai tu be sai ra ne, kari be sai de ne, tew king a lak tau mi sim da ne, sai ra le kanang da dege, china, china le sa da, tegi ne kerui a nang gu ne kale kerui a nang sui e, ting ti ga nang gu se na chu. Babu da ze ze, nki la ga ta kam se ra gu mak ka sui e, ane pe gu pe bam te le lu be ze, a ning king ning king ra ziegene, suisia bi lau le le ya, sa ra le kanang be, nchui le bam chi ziegene, English sa di de pau sam ze. Chida ze anui, hangga gu section runne mak ka, na zene ki gu le bam de re ne. Tera chu ze bam mak ka anui, langna nang runne ke ku da ga mai ya chu ze, nking tui le chu ze anui chi le. Mai be tew ra wang lu ze, nking tui mak pe gene, ke ke tak ti pe gene. Kering le ngau mak tau de lei. Chizene i zinai du sa mak kane, namai a sa ya nang la de lei. Dandukari, herui siabe peu, hebang kangkingbe ge, ngking takbe leu sui ze, langsena ne, hebang ngkingbe gene, pa herui keringbe, haimage, nria pum sie sena gene ngkakpat ze, pa herui kechibe, ngau lu de lei. Kagene mina kekime wangme ramme, penui dage kahereube ga, penui za keringbe ngau mak ta lei. Kacheube hai mak seu mi seu mak se. Seu da hei. Chidage chine i na ka sa gai nang rabe ze. Dandukari gum ze, anui herui keringbe lu nei dege, mi lungge hegui kuak lei. Ngking tak kai di ze keringbe ngau ra mak sui. Ngau gu mei ngau mak ku se. Ngau ra mak sui he. Chipau ziegene. Keringbe ngau ra di za, anui ngking tak mak ke ngking ra kau. Zai, pesi hingde sui mi ra kanang kau. Chidane, anui aia pupung ge wangbe ze, perasang ne bam rua bam ra ma. Daga tewtui mak ze, tabe gu sam bam ze, hebang gu la mi da, zai, keringbe, mâ kibe tew lu gene keringbe, ngaube gu sam du misongga la ga chine, anui chuna ge, dandukari, pa rui ziabe tewbe ziegene, pechu ri pat kaibe ngau ra hang, hebang gu ting tam mak ke ting kaibe gum ze. tewbe ni ze lei. Chidaze anui, helaka anui kelungbe state ge Herakambe ramme, zei la rei mei chu di sa lung lei, i ne kane rei ze ka, chu di mei zei lei se. Zei la rei. Zei la rei mei. Chu di wai ka. Wai. I ne pie ba, chu da. Chu la la. Rei chu ka mak lei chu he. Chidaze chu a, sam lei sa ha na wai da. Na da, aige i kane rei lei da. Nang di lua da. Pe, pui lei ne. Aige, nang ni ba, de lu su. Ketua chua lau, se lei. Mui da le kie da lei. Nang di lua da, se da. Pi dege Namdiluame lei ze, pelane sang ma la la dai ne ning ai ge, kelak dai ki ze, kai sekui na, ai gai ne pibe ga kelak kereu si, a gume hang rune i ngoi la lei, wang bak tuai dege. Chidane, anui, mâ taibe tewbe ze, keluage a luaibe ze nangnui hereu du reu sang la da le du, namai tingnai le pia mei kelung ki lei tat ze bam ku da ga, ntewna ne wang ting ai lei zai lei i ze da, le lei ze wang sang la kat te ne pa reu tui ne lei bam la lau gu, ze bam lei du, wang lu bau ze, ting mi ting a lei ze, rang ai la da. Dade anui keringbe ze, ngau kena de mi ngau kena lak se. Ngau kena lak ka. Ane namai ringting ge pe ra du dau nei lei nu ne. Wang pe teibe rehei gene dau lei, ze la. Mai rehei ge. Mai rehei ge. Na rehei ge i. Hera sing ge lu lei, ze mi lu ge ning la lu lei. Kane anui na rehei ge ra du, i dau gu lei, kacheube lungsun ga di na, mpi pung ta bam lei. Mi ne heli aibe ga di da, hedau gu mei hedau mak ku se. Hedau mak ku da. Suppose ziegene namai rehei ge anui, hedau rabe kacheube za ra du dau ra na. Gu tew ra lau, bhakti. Mi lu ge keneibe bam ra kena kau, keneibe pui ne na bam lau. Kedeibe ne keneibe pui. Pe na kena, lu ngua lu ze, kedei di ram tat rua ze bam luage. Pe na du chipau da, kena hangna ze, ze pa du chipai di lei kane. Hera lungkeube bam ge tat kaibe luage, keneibe pui, belung, pa heleu lua chu dai di, bam ze, pe na kena chipau, bam ze, pa pe sui gene, pa pe sui sia bam lei. Pa pe sui sia ze bam ze, daigum tak gene, a na kena chipau bam lau, i heleu lua dai di bam ze. Daigum tak gene a na du ze, hera hang lua dai la leu ra lau, chibe, keneibe pui ne kena pe sui kahereube. Hap ze bam luage. Tinggîm ge Tingwangme la anui mi ziemmena kakge, mpau kahelakbe peu. Na chine wangkeu lu ze. Pechu hedau meibe luage, pa ne rang ze de lei. I a ne kedeirei tat ra rua ze, aipau hera lungkeube bam ge, tat dau aibe luage, i a ne heleu lua chu dai lei, kane, a na kena ze ’ngkia bi su chu mei lei, ze, ka'nnumbe pui ne du sa lei. Chipau luage ka'nnumbe pui ne, keneibe ze, a na kena chipau bam du ze, ’ndaibe lua ne ra hang lua pe dei ra, teleu gai ra lau, ze kacheube luage, kedeirei ge pa pui ze, misongga peu de lei na ra chine. Kane pa pui ze peu lak ta di ze, nalangbe ge, tinggîm gene, pechu aigumbe sam lam ze rang lei. Aipaube ze tew ring ra, pechu tew ra hang lua chu de lei za, hebang sabe kume ne pechu, tew ra hang lua pe lei lei, chibe ze. Sa ya gai de lei tinggîm gene, a ka ma lei, chibe ze, tinggîm gene sam ze rang bam lei. Chipau kuane ze wai lube luage, pa hebang sa ra hang de lei, peirei mechu. Kuai ze, sa ya gai di ze, sa ya gai di ge. Kedei peirei ge i teime leine, keringbe lu teime leine. Mina peu, mina ramme pa zu ze, penui kelak, kelak, kelak zu mi wang de lei. Ziemmena ramme runne mak ze, hekau ra ramme, hingbang ra ramme, hetui ra ramme, heteilua ra ramme, hesai ra ramme du, chikeime tew ze, penui hebang wang ze wang de lei. Kane, hebang wang, wang kam bam de lei. Chugume, kelai lu ze, ngang bam di ze, chugume, ningsing lu ze ngang bam di ze, Charo ko ba. Ni pi pi de. Chipau penui pi tew ze bam bau du ze, kechara wang ne ku ra tew de che lei. Kechara wang tew de, zine kale ta de ze, tew lau ba na. Sani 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 lam de rai, kechara wang ku ka ba. Kechara wang tew da ne ya, zai, mera mi ki kuan ne la sa na, Bhrigu Rishi tew da. Dada kechara wang ne, i ze, Chaugume bam ge wang sang la, wang la hangge ni mak ze bam gu du du, kecheu gai di ze wang de lei. Chipau ra sang ne wang gai bam lei. Dada chigum ze, apau sap chu ra hangge. Ina du tei ta ai sa rabe, bang la wang la hang medai de chu, pezam ku hube ge tei chu gai lu ze, hebang sa chu ra tew dege. Hebang sa rabe, bang ge, sa rabe bau zene, zinang king rabe rabe chu lei ze, mâ pa lu kai, sa rabe peirei ge lei ze, mâ pa lu kai lu ze, pengeu di ze, tâtew tuai ze, hebang sa tuai dege. Bhakti le kanumbe pui, pa ze du, kena kena chipau di du wa lu ze chige, wang ze kangkingbe chu lei. Ze chige wang ze kangkingbe gene, chipau kena, chige, gyan, vairagya, chige da kaningchingbe peu lei. Chige, lu ze ne, chige penai zi rimba ne, chige kane cha ra za. Azang kena ze du, raha wa pat dai di ze, penai zi tha ze, hai le zang sa ze, le ze ze ba ke ze, le ze le di ga, penai du, heleu ze pat dai sa ze lei. Chigum ze anui keringbe ngau ra ziegene, lungbe bang a keringbe pui lei ze sampui kaibe chai si ze, anui gu ngkau kerai la rei mei kachibe, pui nchi ra hangge ge, kam ze sa gu da, chine kam ze sabe ge, hera mak da ra lu kene ze ma ge, ze, ti ching ti ching anui tew wang ze lei ze lei, ti ching lak lei ze lei. Chibam ne du, kuai kuai ne, kam ki ka, bang sam ne sai de ze, kaning de anui ne, hai kaning ra ku lei, pa zu sa da, chipau ki ze anui ne tewpung ra ning ra ku lei. Pau ziegene anui, mabang kangkingbe kachibe ze, penui hingde kapeu ne rang ai lei. Ziemmena mi mau tew ni lu ze, hera benai ziemmena ma suage mi mau ki ze mi lung heli ze, mi ne, i rabe mpui ning lu lei mak ti zena. Ziemmena ranchi na pei chi lak lei kachibe, nu ka kia du ba. Tedau mei, tedau mei, tedau mak se. Tedau da he. Nda ba, teleu ntau ai bam gu lei, teleu ntau ai bam gu lei. Mi ne chitei, chitei di da si. Mi ne tau mak si na, mi ne, mi ne mi lung, mak lei. Mani tu sia na ni pa ni ni. Ebi, ebi. Aige ne ram di ba ken ke de ge, nang lei YouTube. Apau gu, lungbe bang sabe ge YouTube kangkingbe leine, lungbe bang tuai le tin ze, lungbe lei tin ne kau ze. Kangking ku le kiki la la hem na. Chuna, anui YouTube king lu lei lun ze, Daku Ratnakar, pelung heli lu le peu, kachipeu rasam ze hai na ching gam la guai. Ching gam la guai he. Chi mak me leine, tetau mak me leine, ba tuai ne. Daku Ratnakar gu bang sai mak me leine. Sei mak kua cham di gu la ka. Chidane Daku Ratnakar gu samsa nti mak ze, sai rabe na. Kedeibe ze, zina hangka hangge lei sa nang gu da. Sui lu me la da ze ze mei. Sa mak kai na sei mak ba, sei mak kai na dege. Dega Daku Ratnakar ne aigum ze peringting ge, tewse pe ne peta pengeu tew, zina gu, kechak ramme, kepui ramme lube ne pengeu tew ze bamme ringting ge lungme lua. Pa chi ze kenu aige, aramme sa raibe lua sa da. Kepuipeu ne napoine lungkeu lu ze, hapang lungkeube lua ze, mâ yibe, taniabe ga i da, kane kesiabe tewliabe de ga, siabe ze puipeu ne tewbe ze, aize a du, a tâtew lau da kacheube ze, kaning lei ze, aramme sa raibe lua sa gum ze. Chipau Daku Ratnakar ze lei ze, zina kibe ki ne pechu lungkeu ku da. Kagene, pe na gapeu ne, Daku ku ne, pe na gapeu ze. Daga pechu ze, hega tat lu ze, hega wang lu ze, pe ki ne nchu chu lu ze, kaka hegabe nia ne, pe na chu teilia ga, Ratnakar ze du, apeu ne hega wangbe sa ze, aize, pe gu practice du, aize a ki tâtew lu dabe ning ai lu ze, pa chîng chu dai ge, chipau sak gene pa lei lu kedei ne. Ne gai gum ze lung hang ze bamme ringting ge, hera ze chi lu nei ku mak ka, pe ki da ka'nchibe zai ze kane lungkeu ku da kane, pepui pepeu gu practice ngau lu ze pa aigum lungbe ting ge, Naradji ne pechu rangbe ze, ’ndi na seu la rak ne seu mak ma hangge, nang dai tew ze apau tâtew lau, kacheu luage, apau tâtew mak kaine a nâu name ’ndaigum tak tew ze, kei ra lau, a nâu name du ze cheu luage, nang apau tewbe mui lei ze, Naradji ne rang de lei, chipau rangbeibe luage, a ne rang lei, I ne apau tâtewbe, kemaube tâtew lei, I kahamui lei za, I teiwangbe tâ ze tewbe ziegene, a pui peume, mak kaine, a nâu name du mui ra de lei, kacheu de lei. Dadege, hemui ra de lei ze kacheube luage Naradji ne lu mak lei. Nang ne tew ai dibe za, nang ne pung ra de lei, nang nâu na na, ning gu hemui a pung a ra mak lei ze, acheu rang aibe luage, pa ’nnum tew mak ze, Naradji du, hênam ge, hingbang ge, pi ai ze, pe ki ramme pa wang de lei. Wang neu gaibe luage, henâu pe na de lei rang lei. Nang ne teiwang ze tew rabe, teiwang ze, anui tew rabe ze, nang gu rezie lei. Kane ning nâu za ne pung ha ra mak lei, kacheu lei. Pepui peu ne du a gum sa lei. Nang ne tew ai dibe za nang ne pung de lei. Nang kahena ting ge ne anai ne chu kai bi lei. Kane namai anai ting wang gai ze, bam gaibe luage, nang ne ga ze wang la mei. Mâ ga rei ki ze tew wang la mei. Anui a tew zang ne. Nang tâtew peireibe za nang ne mui a, kamui tâ zai du pung ra, kibe tâ zai du nang ne kibe tâ pung ra lei, pui ne pui ne chu sa beibe luage, pa pelung rei ku di lei. Tingkum tai ze mei ne pa, aigumme kesiabe tâtew bam ze. Dage namai Thakur Ratnakar du sa zang ne, namai anui ruage lei ze, I du da, haimena tew kam le lau de lei. Pemi tew mak lei, mak ka ra ta kanchi da ze, haimena kanchibe tâtew bam mei. Chipau Thakur Ratnakar ne, tewchatbe tâtew ze bam ma, meramme gu sut ze bam mak la leu lei, anui lei mi tâ mengeube kemaube tâtewbe lei bam mak lau lei. Ntia lei ku ne rei na. Ne rang ze ba kan tia la lau ne ning a be ga. Chida, aigum ze rasam ze chibi ne ketew ne bam king a lau na, aize bam de lei. Mi kesiabe gene mi chu ri ta rabe tâ ze ndaibe na langbe tâ lau na. Naradji ne rang de lei, pa hele wang lei ga ngam e. Wang kedaibe luage eu lei. Nang ne kerangbe ze kesang de lei. A nâu name ne du, a pui peume ne du, aize lun mak de lei. Chida ze kau tew ra lau ze, pa neibe luage Naradji ne gu sa lei. Nang mau de leibe nang chî tebi si de mei, kacheube luage eu lei. Nang mau de leibe chî tebi si de lei di ze na. Haî kat ge ringeu mau a nang chu lun de lei kane. Ringeu za nang ne tewpui da lu de lei, kacheube ze rang ai de lei. Pau ziegene kau tâtew ze, pechu ze hera chu kelum rang ai da. Ze hera tâtewbe ge, pa bamme ri ting ge, yan tew ze na anui gume, tat ram run mak sui, hera tâtewbe kakellumme gu, lam gene le tat ku, i tâtew gene le tat ku, kecham chame la mei hera chu dau rabe pui ge. Dage pa hera chu nei ze bhakti, kanumme pui ge pa tat ze, kedei peirei gu, hega rabe, meramme gu sut rabe, meramme suitin se rabe tâtew tewbe leine ze, sawai kam, surrender tew kam nen ze, pa hera chu kelum bambe ringting ze ngaube luage, hera ne pikeu bam de lei. Pikeu bambe luage, tingpung ze kuai, kuai ne ze, pechu ze chum hang dibe ze. Ngau da, kagene, pechu tingpung chum hang di ze, hereume pe gu mechu ram du tew kam da, pechu du du chum da, aigum ria kechangbe, pa pelung, hera chu kanumme ze, kahereube put ze, pa li ze, pe pum zai pum du, ndaigum bam di meibe chi ta di ria chang de da, hera ne pesui di si lei. Dadege, hei Thakur Ratnakar gau, nang keneibe peranchibe ziegene, namai gene seu ze, nang Thakur Ratnakar chang ta di ze, nang zi ze, Valmiki ze, nang zi suang gu lei, zai nang ne kedei peireige, Ram, kedeireige kaliung keu dezaine, Ram ki kelak gum ze pei kedeireige lung ra hangge, Ram lungkeu rabe gu hebang ze, rasam ze nang ne ru dia ka lei ze, Ram ne ketei bi ze, Valmiki ne Ramayan ze raw ai de lei. Chidane, aigum ze namai anui, hangka hangka le ze zine, nane tâ siabe tew lau lei, tâ siabe sa la lau lei, meramme ki gu ga la lau lei, meramme peu gu tew rabe dam ze anui ne sui la lau lei. Mak kaine, meramme pui sui tew se la lau lei, anui puimi zai ne ze, ziemmena zai pum da ga, anui ne kau leu tew se, lu nei, belung sui se, a su hemui lung ge kai. Chize hemui du ze, puin chi ra wang lau hingde lam ge. Anui le tew sui e. Dega, gumbe gu hemui ra na tew sui mei, mi chî makbe mui ramme tew dibe, mi samsabe ramme ram peireige lu ze samsa dibe ramme, aibe ram lei lu ze, pui nchi lu ze anui, kedei peireibe, Hera dage namai, achu lungkeube dei ge, ia dau sing o, kacheube lung pung lu ze, deseu lung pung lu ze, mi zene tew mau libe, tew mau libe, sa mau libe, anui gene ngau siabe, sa dibe, kacheube leina, kuai, kuai ne, sau ne ra ku le anui ze. Apau ndau ze, chi sau di zene, nemai, Valmiki rasam ze, nda pa te yo ke, rang ai dibe, ta sia tewbe rasam, nemai ge sam daibe tew ze, anui sa ra ngau gum ze, anui rasam du, anui ne nemai gene ze teseu lung pung le, i zi nai da nai gume ta tewbe ze, nemai gene tew ze, i a gum tew ta lei ze, teseu lung pung ai lu ze, sau ai di lei di zena, nang i, Daku Ratnakar gene, Valmiki chang diu lei. Nang tew mei tew ra mei ro. Nang tew mei. Chidane aigumbe teseu lung pung ra lei. Sama sa bam wa tingkum lui. Nang ne i ne li mak tina pelui bam de. Daga, daigumbe li a se. Kau li a se, namai sa tu na. Kau sa se, di nai sa gu sa pa de da. Ne kum tingkum de na December la se. Makume ne sosong kau sau a se, nda tei ga ya pau te tau da, nda chi teibe ze mai kume te tau da chibe, namai pung ga hera nang de la lei kum tingkum mang a la ze se tingkum kachibe, tari kia mai ne zu da pum ra mai da na. Ai ne pum ra mai ne, heka me lei ne, ye sa tu ai ne. He mak tina ge bang sabe, luakiang decoration ria di kau ge. Namai miang kia kia ne ge nrung sabe lu lei. Nang ne na i chi teibe ze ya sau du. Chi ya kume tei bam le ya sau du mak ka. Ai ge sam le le pemi ga su. Di ne le sau ne. Tei ba pelu di ne, lungpui ne sa kau. Sa ba la lei. Lu lungpui ne la lei. Nke tei ba sia lei. Azau sa ba sia lei, mâ ra sa lei ne, tikuchi sia ba sa pa ma la lei che sui. Chida, aibe ram leine anui sam da, leine ya kesang kau e sam da, pa ne gum sai di lei, i ne mai sam sa ra gu, ningnui de affection de ra pa ra chu pei kedei gu ni a di ni. Daga, nang meng kau kau sa ze, sau mi ku la me ra ze ma kum, tarik kat mai ne pum ra tew da, apu mai da da, i da da apu tewbe ze, i ai tew ta lei kachibe, mi ga, happy mi hala se ge. Hala mei. Nang ne sai du, nang ma su da, nang sai ne, kau gu, sau se, surrender tew lei chibe ze, mâ ge ra da ge lei, i sam te lei, ma lu lei, nang gu minus point ze sai ne, nang kau sau mi chibe. Ai na ni gu moderator ne, ngkau te ta ku mei, ngkau te ta ku mei, chize nang lung ning tun sai ne. Ngkau te ta ku mei, ai ne te ala me ti te gai mei. Hezau wa ta ma le si. Sang ma. Sang di le mei. Mpuimi bau kau sau ra se. Mpuimi kala na te mi a kena pa kala la mpuimi bau kau sau se. Ha? Mpuimi na de. Sada te kura me la la me ga. Anui sada tewbe, ngkeu tewbe, kecham cham me tewbe, mâ du lu kene tewbe, anui sia lei tewbe ngau mak ku lei kane. Mi bambe ge mi gu discipline lei ga se, ka'nchibe ge tew mak ku. Chi ka'nchibe gu sa ke kedei dage. Chine nang i hepui kibe chang ga, hera chu num ra lei na. Namai ringting ge i hera chu dau ra lei, a tew di na, ai siabe ze kum ke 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 sau ne mak ka, cheu de lei, bam ki me lu lei pelui bam di na, sa dai, sa dai, sa dai bam lu lei, kenu ka ai, aram ne bam na, kro te lei da, kampum ya di, ri lei chibe pa ne kam da sa se, ya chi sa mak ko, tei tei ge, Ri da te da. Tewbe te mak be, aya ne rangkâng mak ka, pu pu gu sam da sa mi sa mak ka. Tewbe ge, ri ne tewbe de. Tewbe ya hangge, te ku rua sa rua ba le, mi ne lie mak ti da ka tew da lau sui. Kangking de ga ya ne du lau ya pa lei ba mi na. Chine pau ge ye bang sam da YouTube ge nang mengking la lau ba. Kau la sun sai se pau ge. Sa lu la, sei lu lu le ya, mi ne mi lung ge, headband mak ti na zo mak sui he. Chidane, Anui mâ sa ai le, mi lung ge lu tei lu ze ya, namai, ’nzinai sakeu kam na, ’ngkau ’nzinai kam gene ’ngkau surrender tew se. Namai sa ai de na, namai kam gene ’ngkau surrender tew se. Saube da di lam ku lei kacheu gu. Mi ne sau mak di na chi tei bam di na sui. Kerai a bam lung de lei mi pum ga. Pua bang sa ze. Zina du kering ne pui ge zu su ai ra hangge tew gu de la. Nang sa sa chi sang di la le gu da. Nang mâ ka bang sa chi sang di la la gu da. Nang mâ ka ne chi chi sang di la la gu da. Nang mâ ka kelum chi sang di la la gu da. Ka nang dage tew sang pe gu, ning gu behave sia gu gu ze surrender tew mak ti na. Chize ne ’nzei mak ku rei de. Kacheu se kena ’ndi ka pe le rang kau. Ziemmename mi mui ne samsa ’nzei bam lei su. Kacheu lei kacheu tige. Milung ge, kesiame da ga, lu mak lei tew se. Sia mak lu le mi tew sakbe kesu labe gene, sia ra lei tew pe dei, tew pe dei bam lei se mi dage. Dage chine, mi dage surrender, sa dibe kelung ze mi pung a lei kacheube ze, anui chi mi ra lei. Chine, puimi ramme namai mi gu, abang ze lamchum ne mak ta ga, puimi i abe de lei sa le, nang leu da. Puimi ramme mi, azu sa me ramme ne, na le ro, mi ba tua da. Le ro, sa me ke tua na kau. Lu sa si me tua da na, le ro le di ga, le ro pui ke kena lu ke de da. Ra ta te le te na, me ke tua ma, me na ta ma ku ne ma. Ketua ka mai na. Puimi ramme. Sa ma ku lei. Ya. Anui puimi ramme, sa sa ku ze, apui ki ku ni ki sia ku a, anui puimi ramme ka kai lei. Sia lei na. I sa wa lau. Sak me ne sam, mai le, ande, wa ka le. Sak me ne sam, mai le, ne ma pe le, kau pai. Kau pai. Apui ki ba ne, rema ne, rema ra se. Rema ma. Ai, rema ma, apui ki be tene me te lak se. Tene de na ko so na se ka lua. Chidage, nang ne i ne mpung lua tew sak lu lu ke na, nang na i be lu ne mi lua lak se. Ha? Mi na i be lu ne lu, mi ne teilia bam ni na i a mak se. Na ke mi pui mi ra le, namai kan zi ba ke pui mi mo nu wang wang ke lau da. Te mi ram sua, ya, ram ya ne da. Wang da be ne da. Mpui mi ramme me pui be tui mak ti da to mak ka ti ne. Anui telung ge mi ne ka'nchi be di lung pung ai ra na de lei. Tew sak pe gene, mi na pe du ge be telung gene, mi ne lung bam di. Mi na pe ki ge wang ru bam ti la. Mi na pe ki ge pak pa dai, wang dai. Hapui ki wang ga ram dau lak de lei. Chine pui ki be hera ge nei ze ka num pui nang chang di da, mi ra le gum bam ra kau. Mi ra le to ne mi ra le, ra bam te se, te se ne ba toi ne. Se kau te ne he. Mi ra, hera tu nei lang be pui kau da, mi ra la. Aige, bang da ga san da nang da. Mi ra la na ka ne. Tepuime, meramme kahegiabe wangme ngau dege, pa ne apoi wi ze kau ku lau si dege, kahegiabe ki lei, kahegiabe gu program lei, si dege, deigum kahegia ku lau si dege, penâu penapeu tewbe gu kahegia samsabe dege, china kana rei dage, china i tu nu gia se, mi ra le ne bam de lei. Chiga, pepui ne ra di kau. Ai, Tingwang ze, Krishna ze, nang napeu de lei, chibe kau. Kena ting ne, pa wa chi mak lei ting ne si ze. Chau napeu tew lau, chibe mi ra le ne, pepui ne ra kau. Nang napeu ai ze Krishna de lei, ra kau ni murti kecheu bi sui. Dega pa, chipau peu du ze pe napeu tew tik tik ze pa. Na pe napeu tew tik sang di pa, heleu chu dige, azang du runne heu ze, heu ze, heu ze bam dige, heguang ki ne pechu rista, chize nâu nei wang gu lei. Henâu nei wang ze bamme luage, mi ra le ne, ya mi ram le, pui gau. Nang ne na chu nang da, nang napeu a Krishna lei ze. Le tewbe nang a chu namai tew mei ne ra ka lau, chibe, mi ra le gau, mi ta lau. Keniebe lungpung ta lau. Chi a murti kau lei. Chi a nang chu te na kasa ka mak kai kau lei kane. Nang a kedei peirei lungkeu du ze mei ra lei, rang lei kane. Pelung ge chi pe napeu lei ze na kasa dibe lung la ngai ta di lei mi ra le ne. Dage, chingchu lu ze pechu tew mei gene pui mei peu ne. Tew mei da, mei rabe si se lei bi ziegene kane. Pa ne hei lei pe napeu chu. I nang napeu tew dei pui nai peu kane peu lu ze, i nang chu napeu tew ze nang ki ge mei wang gu lei. Kagene, nang a chu hera wang lei. Ya ai Krishna bhakti, kanumbe, Tingwang chu kanumbe mpui ge tatbe gene, ya heli de lak lei nui. Chidaze, nang aize lun dui mi lun lu lau, ya nang suak ze kang lei, pe napeu ne, kau lei ka kanum mai ze, lun gu lei ze me lun lau lei ze ze, rang ria lau. Hege ra na pung ke chang ra ku da sui e. Ne chang me chang ra ze. Chang ra ze, chang ra ze ne me na lu da kane. Pe napeu ne, ei lei, mesang ga lei. Ye nang sam. Lu tei ai lei, kacheu lei. Pung kat chang ma le su pe na hangge, kedei peirei ne ning ngau si hangge, pe napeu ne, lu tei ai lei, mi ra le su ze. Dega mi ra la pe ki ramme mei wang lu ze bam dege, bhakti chibe pe dage keneibe kanumbe pui dadege, Tingwang chu keneibe kanumbe ga, kameneibe merua tew ku ma, hezau sak ku ma, ngkeu tew ku ma, tekechi tew ku ma, zene hemei tew ku ma, heka tew ku ma, aibe ramme ze pe dage ze practice pe dage kalibe bam daga, pe ki ramme mei wang dege heguang ki daga, hemei tew pe ki da, pe ki ze. Daga bhakti le ze, oh, sorry, Mira le ze. Helang ra zene, nang ne namai a helang lau, cheu ze, i kalangbe name pau nai ne tekeu ra mei. Pe gua, heka mei ge ra mak ta. Girei ne gilang ai gu da. Cheu ze ga, pa ze pelung hereu bam lei ya, aipau telung ge lungchi lang lei ze. Daga helang mak dege, pe na pe ki lei pechu ze, ngau ai lak ka sang de lei. A ki ge mei wang lu ze, a ki ketew tew ketew ra, a ki kesak sak kesak ra lei ze, pe na pe ki ze aigum sa de lei. Kane Mira le ne lu, ketu, aipau sam ze pung ai mak lei. Pa chu ze Hera du heu bam lei, heu bamme kakge, pa hepui dibe lui lung tew liabe ze, pe napeu lui ze pechu ze pum kat chang mak lei. Tingmuî zene pe napeu pechu pum kat chang ra hangge ge, chi, Tingwang gu mitiam ze pe tai kai lu ze pa ze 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 lei. He kai lu be ne suame ze kum daga, achu ketew gu mi chibe ze, lu neibe lu ei lei ze lu su lu, pa ne pa gu mi chi mak ga, mitiam ne, pe gu heki ngeu chang ze pa kai lu ze, ze bam bam lei Mira le. Pe napeu ne, pe na ta ne wang ka ma lu su du, nzung a hangge chu mei mâ tew mei na, mitiam ze mpa pa kai da pa. Pe napeu du mâ ga disturb tew ra bam lei, pe ta la ne wang mak rabe gu hangge ze, aigumbe ria Mira le ka'nchi lei. Kane pe napeu ze du luak kat tew pe nâu du aigumbe, pum kat chang ai rabe gu mâ ning a, pa du lu ai mak lei, pa he kai lu ziegene, pa du hepeu kibe chang ziegene. Kane ngalangbe ge, Mira le napeu, pa hangsia sang ze, hereu tew di de lei ka'nrabe ze. Ka'nrabe ni tau lu ze bambe ge, nra sang ze bam ze, pa chai nei di, chai keu lak ze bam dadege, Mira lu chu chipau lu ne rang lei. Mira le gau, nang chu i ne anâu lube za, kedei peirei mi ngau hangge anai chu tei hege ai zang le. I ne nang kuâ peu ze, nang chu, nang ne anai a pum kat chang la lei, ze raibe luage du, i ne ei lei, ze peu aibe ze, namai i amei ze pum chai de lei, chai keu lak la de lei. Kane, nang ne a gu teacher chang ze, a gu guru chang ze, achu Tingwang ta la ne tei ra hangge, ya ningchu anâu lu ku lei, kacheu lei, hepeu ki pepeu. Lu tau mei, lu tau mak se. Chidane, sai lu gu sam ze, tewpui gai di ze, Mira le ne, pe napeu nra ze chai ra ka, bamme peu du ze, pa keneibe Hera dage pa kanna dadege, na sang na ze Mira la bam dadege, he Tingwang gau, namai ga kedei peirei mei ze pum ziegene, aize a napeu tew ze bamme ze, pa kahereube ze lilak ze bamme ze, nang namai gene seu ze, aipau a napeu du ze, nang ripat kai zu lau, nang dage lu tei gai zu lau ze, pa ne ki ze hap kai beibe luage, pe napeu ze, hemei ze pum sau ai lu ze, tinggîmram ge Tingwang dage chang di lei. Chine aigum ze anui hepui kibe tau ra na, mi napeu chu, mi ki kelak chu, tinggîmram ge tei chang ai ra gu, hepui kibe tau ra zang ne. Hera siaram ge tei tat kai rabe gu, hepui e chang ra de lei. Azamram gu, apuiram gu. Mira lu gu, ai na sam ba chi de gu e. Chidane, Mira le hepui kibe gum ze, anui chang lu ze, nzi ba ke soma, Liangme ba ke soma, Nagaland soma, Hera kabe leine, Tingwang dage anui ne hung chip ra lei. Anui hepuime ne, Mira le gum hing chip ra lei. Aipau peireige, pe napeu chu, pa tinggîmram ngua chang ai da, kagene pe ki ge, kemipui tew ze bam rei lei. Aipau du anui hangge lesson kibe bam lei. Pa kemipui tew ze bambe ting ge du, pe ki du meramme ne pechu ngau ai lak de lei. Pa Hera chu kanumbe ge peranchi da ga. Daga Mira le chu ze, Mira le ne luake du pe napeu chai di e, ya napeu chai di pui de lei kacheube tesui e mak lei. Pa pelangtau, Tingwang ziegene pesui ’nta bam dage, hena pe ki ne ngau lak ze, mirale ne hegi wang ze, Tingwang zi ku ze, heleu tew ze, suang ze, leu tew pei de ga. Mak kai ne, ’mpau wi de ga, hena pe kina ne gum sa lei. Mirale gau, nang sa du wang lei ze ’mpau kedei lau, ki mipui tew lu de, ze kacheu lei. Mirale ne sa lei, I mi chu du ’mpau lei. Nang wang lei kau hangkat lak sing lei, nang gu room ge nang, mi ne hangkat chu ’mpau bamme I ngau lei, I seu lei, ngau lei ma, seu lei. Dadege mirale nang lei, ya mi chu ’mpau lei. Acheu sa dei kane, pe na pe kidung gene, ngau ai lak sang ze pechu ze rang de lei. Pechu tew ze rabe tew ramme chang ze, a ki mipui chang lu ze, nang aigumbe meramme pechu ngau lei ze, tatpat ze bambe nai, ’mpau ze bambe, nang ningchui ze, heleu tew ze bam ze, leibe nang na pe chai di nang mipui chang lu aigum bam lau, chibe luage, mirale pa ne ma ta lei, apau Khrista de lei kecheu bi lei ze penui ne nung tew mak lei. I ne kampaube ze, a gu Krishna du kampau lei. I ne leutewbe ze, Krishna suage leutew lei. I ne adau ra tat lu ze, Krishna du adau ra tat lei. Kacheu lei kane pe kidung ne num tew mak ziegene, pe na pe kinabe ne, mirale chu ze ketew ra lau, tew tat de lei ze. Tew tat ra hangge chame ruage, ’ngkau pei lau. Pa Krishna du num mi ta kasangbe pui da ze, ke lei. Apau pui du tew tat ra hangge, Krishna du pa hangge, tew ra sak rabe gu Krishna dage meramme ki sia tew sa ne ne ki len ba tew pei pei sui te bang, pei pat pat ne ne li ze, mi mâ tew mak suage tew pat rai lu ze. Na chi Krishna hangge, Charna Amrit cheube ze he, dut ramme, mâ mâ ramme, tei ramme, kai lu ze pei pei zene. Chipau ge zene pa Krishna du num mi ta kasang pui da ze. Chige pa sak sing gu da. Chi sak zene, pei mirale chai ra. Chige poison kai lu pei lau ze. Sadhu pau du rai de lei. Kie guang ne order tew bi ze. Dege chi sadhu pau zene, chige Charna Amrit ge ze, poison ze chai de ra gu kai lu pei dege, teipat de lei, teipat lu ze Krishna pi mak ze ’ngking ai de lei. ’Ngking ai lu ze, chu lau, anui ne mai ka, Tingwang du kelum lai sui lu da. Chune pe na pe kidung ne gum ze kaning ze. Ai, anui ruage sa kai de la, rabe pui, Tingwang gu prasad. Anui Tingwang sa na, Tingwang gu tebang tew da na ka anui. Kane tew rai ni ku da, anui pa tebang tew rai rabe za, mirale ne tew rai ra lei. Mirale num kam mi pui da ze, pa tew rai lu zene anui hai na tew ra lei, tew le na pe kidung lu le. Dage mirale ze, chi tew ra kai dege, sadhu pau du ze, Hera ne rang di lei, pe ba keli tu lai le, pa ne kerui ni gu da. Dege mirale gau, tew su lau, pa rang pa rei lei. Ene, katewbi ne tew mera lau, aya, Tingwang gu Charna Amrit nangnui ne bok kai ni be kau, he, pa tew ra hangge. Dege apau gu prasad i tew lu katewbi chai ra lau, chi lu ge. Ai gane, vish kachibe poison, chai rabe he kebut kai ni gu lei. A ba gi le, i ne kebut kai gu lei da ze, nang tew ai su lau, chi lei. Kane mirale ne. Chai ze ring ze la lei, nang ne tew la lei zu. Ya aize, nangnui ne Krishna pi mak kang ne pei keu ni ku da ze. Hera ne kesui de lei ze. Rang di se du pa peu ai mak ze, pa pei keu di lei. Mirale ne, aigum ne pe dage num ka mi le Hera. I ne tew ai la lei no, nang pi mak kang ge pa keu ni di ku de ga, Tingwang ne aipau du ze tew'nchi gu lei, ze tew le, pa num ka mi be bam lei. Pau ziegene, pa sak kai de lei. Zai pa sak kaibe luage, sak kai lu dege pe pum sia wang ga, mirale ze, sia wangme ziegene, Tingwang chu ta ze, Hera gau, nang ning de lei, kechai kering a ning ba ge lau mei de lei. Hereu ze temi ze la lei ndu, nang ne chu ka mai da, tai lei ra ma hangge nang ne bam mai da ze, tew lu sa lu la lei ndu, chai la lei ndu, chai de lei. Nang pi mak kang ge ning mak suage, i a lim lu ze chai lei ze, lim, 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 lim ze, Hera mak ze kawai di lei. Mirale ze. Kawai di da kane, Hera chi chi la pa ga sui, pechu kenei lu pui le da. Pa luage chai ze, ’ngkumang ai di luage, pe na pe kidung ma penui sui chang di lei. Mirale chai de lei ze, keli pat ke, ’ndu keli pat ra du, pe chi mak ta. Pe ziegene, pe kidung ma tew chai kai mi lei, leu su du. Hera ne pechu ze aigum luage, tingring a lei bei ze, pa heleu tew pat kadai lei. Heleu tew pat kadaibe luage. Pe ki heguang ki ne, mirale chu gume poison kai di ze. Kai mak kau lei, kacheube ze, sadhu pau du ze. Tew chu kedai lei. Mirale chu nang kau, poison kai lei lu ze, mai gu mai na kai lei tew pat kadai lau. Dege i kai sing kau de lei, kane ya, Hera ne ’nggia kam mi be ziegene, pa penei de peranchibe ziegene, pa chai mak lei, sadhu pau ne rang da kane, ’nnum tew mak ze, chipau piak ze, mirale sakbe piak nia bamme ze, chipau sa du pau zu pei dei bi ka ne. Pei dei ga nang kua, chai ya. Chai di da kane, mi ra lu gu bhakti pa keneibe peranchibe ziegene, apungpeu sa du pau ze pe mâ ga le sui ze, heguangme ne kerangme tâtewbe ge, pa namai peu ai lu ze, heguangme kau peu ai lu ze, pa aipau piak ge ze poison kaibe sak kaibe ze, Tingwang gau, nang ngau keu nggia lau ze mi ra le ne, heleu tew ze suang ai dei de lei ra sau ze. Daga, Hera ze pechu keneime du a, keneime ne heu ai ba, keneime ne kiam ai ba. Hera ze, keneime sui ze tew ze ra mak daga, keneibe pui. Ra sau ze pei kedei pei dege gume kenei ma peranchi ku lei, chibe sa ra mak degene, azang peu su du, keringme ge pakchua dei de lei. Chine aigum ze anui hepui kibe ringting ge, anui lung ra hangge, anui hepui tewme leine, Hera kakecheube peling ka'nchibe ge bam za, chuna gene tew ze anui, tew pela le sau tau gu lei chi ma leu su du, mâ kum pat ze kat sau mei, kau zai kum pat ze kat sau mei acheu le mak di za, namai bang sabe pemi gau lei chibe, English kau sa le lei. Pau ziegene, namai anui Hera kame Hera chu num ra hangge, Rani pui a rang ai ku da. Kane, keneu kerei ga de lei bi, everything, pelane, keneu kerei ga kam di ze, tew nei nei le, tew sang nei nei le, sang na gu, ringting a Rani pui a le kame lei. Acheu hangge lei, mi pum ramme, hingdi pau chime ramme sa bam da. Ndai ting ge, i na sa sa chi sang sa da ni. Chiu chang nai gu sui de. Tei suro lei pui ne rang lei si he. Chige, apui na mâ keneu kerei ga de lei lu ze. Ze, pechu kenum ne neu lei si sui. Ne ga keneu kerei ga de lei kacheube ze. Ndai ting ge tewme rei suibe. Hera hangge, chuk ze bam ramme gu. Keneu kerei bambe, tat tat neu lei, tat keu neu lei, mâ kau lei. Keneube ze, keneu kerei ga de lei kacheu zangme. Tew nei neibe tew lau, chibe ra lau sui lei pui ze. Chime chi lau ze. Hene, ne ram di ba ke. Soma, ne ba ke soma. Hingdi bu ke ne pui ne king kia ze. Rang ai kau da, hetei zi keu su lau kacheube ze he. Nene, anui ze ra kame tew lu, hingdi bu ke sui ki mak ke hetei zi tew bamme ze. Rani pui kuâ ze anui peu gu mi peu mak ku lau ze ne ngai ne. Peu mak he. Nne anui tew le mi tew tai ze. Tew ta kam de mei. Tew ku la lei mi tai ze. Tew ku la lei na ta pui ne. Tew ku gai na i sang na gane. Ya tew ta bu ne ma le, ya mi ki kang ki bu ne ya, a lung wang chang mak sang wai tei du. Hega, anui ze, hetei ze. Hetei, mi ki ge kang ki bu ne ya, sia ba wa sa mak ku le gane. Hetei du mi kang zak tei ne, hetei du tei ba. Ki le che se, ra lam ne sa ra na. Lungsang tew lang be peu, azang Yudhisthira ne, Hera ram ge pa hetei du ngua lu ze hangme luage. Ringme ting a pa lungsang tew sang gu dage, ta hangme luage, hetei tew lu ta hang lei kau. Na chi hetei ze, ngua lu hang bei dege Hera ne, Yudhisthira gau, nang a keringbe ting a ta peling tew sang lei, kane, nang a pau hetei du ngua hangbe ziegene, ningchu ane, tinggîm ram a pei gu lau lei, kacheu chu lei. Chidau me la ne ga se, chidau ma ba kau ne, ang na. Dada chine, Yudhisthira ne hetei du ngua lu hangbe ziegene, tinggîm ram ge ning ba mang ga lei, ze, Hera ne seu ai de lei. Chidege, Yudhisthira ne chipau lu du kapeling peu dadege, hetei du i ngua hangbe ziegene, ai tinggîm ram ge wang lak lei chi zena, hetei tat ra rabe bamme a zua, lang ai de lau, ze Yudhisthira lungsang tew dadege, kacheu lei. Aige samang kena moral anui tei la kau. Ni ga hetei du anui tei ta chibe za Hera ne nrai mak pe ta tew da. Achibe ze chi zene anui tei dagene deu ra da ke. Chene Yudhisthira gu ibe ze kat sabe ze. Yudhisthira ne mâ sung a da pa lungsang tew da ga. Hetei du i ngua hangbe ziege zene, i tinggîm ram wangchang la lei di zena. Hetei tat rabe bam ge achu lang ai de lau ze cheu bi ziege zene. Tingwang ne kehungme ne keu pei kedei lei Yudhisthira chu ge. Yudhisthira gau, nang ne ze tum ge lungbe ting du, nang kapelingbe peu, nang samsang sabe peu lei. Namai herui ge hang dai se du, nang a kapelingbe peu lei. Nang hang sau ze kedei peirei bam ge kaningbe peu lei. Chilung na, hetei ne lama tat tina pa du tat lei lei na sui he, hetei du lang ai bam ge. Mak tina mi ga, anui a tei ga sui nge bi tai i sang sui he. Chime chima se, nang si lei tinggîm ram wang la se, sui nge ma wang la se ni a. Kane ge, Yudhisthira ne chime mak lei. Pa samsang tew da ga. Dega chigum ze, pa tei, tei ya ze, tei mak ze, zomang pe lei chi ze. Dega chine gum ze anui kedeipeirei ge tew su lau gu chiba tew mak ra kau chi ra ba ne chang la lei kachibe gu ze, nzeime gu bang ne bam da, ne ki gu bang ne du, hetei zia tew lau ze anui du rangai chi e. Dega rangaibe ta ze anui ne tewpui mak ti za, anui ne mai le hege keringba ngau mak gu de lei. Pau ziegene, anui tew se lau. Tew se lau, rangai de ze anui tew mak ra kau. Cheu chang tew se lau, anui tew da. Mâ ze herum zi tew lu da zu, kelum se lau bi tew na anui zi ni. Nsangne, chine ne keu ne ze gum ramme, anui du rangai diak ramme, anui chi ze pui kibe chang ra tew bi ne lau. Namai lungwang dai rabe lei dege anui mpuimi ne ntia gu zene, mi ra le gum kam kam ni na, ra kam me mi kam de lei. Anui mpuimi ramme. Chidane anui agume lung ra, daze anui naka kedeipeirei lungbe sige, mpuimi kibe chang ra, zene mpuimi ramme ze, hepeu kibe chang ra kachibe ze. Manu ne, hepeu kibe chang mak tabe ziegene, pe na du tew mpat kai ni kum za, anui lungai mak ra de lei. Chitume ze ze, Manu na, utan pat kachi ka zang ne. Manu na kedeireige lungkeu gai de peu da, zene, pe na kebe ze utan pat kachi ka heguang. Achangpeu ne, kedeipeirei heguang tei lu ze, hepeu kesiabe ge lungai di bi ziegene, pe na du tew mpat kai ni de lei. Chipau, mi name chu tew mpat kai rabe gu, hepeu ge lung ra mei nu ne, kanzebe ge teibe ge, hepeu chang ra lau, peu ram sa ge pa hingka ge. Ngka chang ze, kanzebe ge, chidane, anui peumi tewme ramme lei ze, mi nang ma du ngua si ni ze, kantiabe te lungge, hepeu tewme lei lung a nang de lei. Anui peumi ramme ne ka, tewsak te bambe, anai ki sie lei ze, sak ke diak da kane, mi ki sie lei de ga anui, tewsak pe lei kanzube gene, mi nang ma peu du lei ze, mi nang me nam du lei ze, mâ kibe zai ge teiwang lak teibe, misongga bam da, zine lei sa tat da. Zene namai gene se ze, hepeuibe telung gu lungsun ze pung ra mei nu ne, mâ kum mâ ke ze bang sa dai ne, hera se, peumi ramme, herangria ramme, na kum me ne ba toi lei ge pin ze. Na kum me kechu ba toi lei. Kum mak me lei ne toi lei. Kum mak me kechu. Kechu kangga mei ni a. Zane kum mak mo ze lei ning chi ra da, na gene ba hang kane ntia ra, chebe rang mo a pe ta la da ne. Peumi mo zene ne na pe ta ti bam mo lei da. Da ku ram na ku kum ze sau ta ra nang da. Chidane anui ne sau lu mak ka. Mâ kum ne ki kat ki na ne sa dai ba ne pelui pelui bai gu. Nai kum mi ne a ge bang sa lu da. Anui gu anui dage kesiabe lei ne sa ga. A pu sam ki ze kum ne gu. Sa mâ ki sa kai lu de lei. Anui ne li e mak ti da. Mâ ki sa pa kai gu peluang ga be ta kang da ni. Chidane student ne class nursery ge ta ka nam sa ne. ABC ne tingkum kat ne tei wa ko se te me chi ma. Ana kale nursery sa la ne ko anui ze, te ze. Hang mak lei si. Anui gu ze promotion hang mak lei si ni dagene. Chidane hang mi hang ra, class 1 hang mi hang ra se. Class 1 hang mi da, chipau gu second ne china sa dai da kane, pelui keu lei keu lei na pung se te sa ru lau lei da. Nega chidane anui, i mak ki sa mak gu da mai. Daku Ratnakar ne, pelung heli lu le peu kum ze, anui melung heli a na gu, aine, ta kan ta peu ra sa ta bam sui e. Chusang se se ta kan ta peu, ta si ka ta peu ra sum ze. Se me na ba kai ne. Se ma ko na tang la ko re ma. Se ma me na ba kai ne, ta kan ta peu sa. So, sa hang ne ko sia ka da. Ko minute medai re na ko, se se. Ta kan ta peu ze i ku mi sia ku sau rang ne ro. Chu chu kan ta ge, sia le i le pe sa su re. I ku mi sia ku a. Sia le na. Ha? Chu chu kan ta pe. Ba toi le. Ai le, sia ku le ga ti se na. Kane kan ta ra ni to mak sui e. Kane ta kan ta pe peu ze, ringting, ga hang ringting le pikpui peu lung a mak ka ta kan ta ga ringting le lung da ga. Pui ne peu lung ga sang de sui ta peu se, penau pu ai ra ga kedui ne ta ka ta ta ti ga da. Lule anui lung a kum sa le nang pu example a. Ni ne ta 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 penau pu ai nang ga penau pu ai ne penau pu pu ai ne i le gu da ze. Pui ne peu ne seu kening da. Pui ne peu ne penau ne ra hang ai mau ne ze ze. Ne ra hang ai lu ze. Penau pu hang ai de ga. Chi kenung ka ai ge ram ne sa me he. Hung tui e mak. chi Christian le ramme gu example pa ne pei sui. Hung a hung ka mai na ga ya me chak ta ga ru ka lei gum ze we, pa pan ta pei ze lei de. Lei pei chu hung ai ma ta la ke ke lu ki ge ba bam ti mak le ga, chi ta ta mak pei lui ze te lei ga ke ke, pa be sang la te nei ga lu ga, pu sang la ta se chak lei ga ga he. Ke lei, ke lei, ke lei ta sa la ge lei ya pe ma lu ze te ti kai la ka ning lei ga ga he. Ga pa ze ta mak lei ga ke ke lu ki ga. Ane ke ke tong la ka pum lei gu kam ne su ba lei ne. Ai ki ya ke ke sang pra sang la de ga. Aza i lo ke ta ke re, ke ta ke, sa ta ta sa na, mai ke, kun ta ka ke, kun ta na pe, kun ta ka ke na, kun ta na pe, an ta ka ke zum, mai pi gen dai ki se, kun ta ka ke re, kun na ni a la, kun ta ne tu, di re ka ta me. A ko ria ka wang pa hang na, ya ka te ku sa na wang pa ria. Nang pi me mau sa ko ba, a se ze, a te ya, ya ku sa ba, pi ria se, a ni pi me ko te me nang me na ma, na lu za ki ri, ri. A te hang hang ze, bo na nai du ne za. Paul nai te ku sa ma pe za, nda te ku le sa, chi dai te la. Nda te ka te ku le sa la, te na nda wang kum te yong ze, sa na le sa le sa da se. A gu ma ta kan ta pe chi ka lu na ma chu ri sa te yong me chi ge, pui mi le ning da ga he. Nki ne chi la, nki ne, nki pe na ma ya, ngi ne chi do chu ga sui. Pa za na ka mi ai ta ga, i ra de che ma ning a nang de sui. Chi ze ne a zang pui de pe dong ka ze ma chi e pe de, ma chi kan ding pe chu te che te lo le. I sa bam da, sa lu le sa le da, se ma ku ki ki la le de ga. De ga chi ze, ma chi kan ding pe lu ze, pa ne wai de ge. Nang na pe le ku tu le sa ze. Nang na pe do ri pe ra ge, nang na pe nang bak de ta kan ta de. Nang te kan tau lo ka che le sa da. A na pe ne sa le. I ne te se me, ta na tu chak le ka tu le. Sui. Ne se le. Ei, chan, chang ai la wang ma. Wang a bi ti pe na ngai de ge. Wang a bi ti ga chi. A zang ze pe ka tu ya na ka da. Ma chi pe ze. Ki ma tu pa, ma ko la le ti. Pa ma ma la le, ma chi kan di pe lo. Ki pa pa la le, so la le wang dai wai. Ki pa ma wang dai. Aya. Nang ne nang lu se, pa se ku sa pa le se. Pa ne nang pa hing bang nang pela kai ni na, i to de na nai de le gu ni na, ai da se. Nang ne pa pa te ni na, nang ne ngai lung ni lung se, a te ta le se. Ya le. Pa se pa pe le ku sa ko ma, ha zo pa pe le nang ku sa ko ma, ti bi ti ne sa ko ma, nke ne sa ko ma, se. Zong tak se. Mi mi ne ta wa se. Ai, mi ne ya ya da gyu ga yu tri te ta da ban te ne la da ta se. Gyu ko ne gyu ma ko se. Gyu ma ko la ne apu ko se lo ko ma le ko ma se. Ko ma la se. Mi lo ne pe se ko se ko la. Na ga ye se na ma se ta da mi ne se na. Mi lo ne pe se ko de. Ale mi lung du, mi lung du ze, anui ne control de mak ge, mi lung ne tei lu mi ko ze, kum du tei lu rui keti di de ga, mi ko ra du ze lu le. Mi ko ne control de ze, mi lung du ze, so ne control de ze, mi lung du ze, mi ze kum ne control de ra ko. Mi ne de ze, mi lung ne na pai ne soi, na pai na ze ze, ai ni, na lai ta wa ta na ni, na pai na na. Ma i be siam lei si mak ge. Ta ta gu gu, ta ta gu gu lo me. Mi lung a gum ta ta gu gu, ta ta gu gu. Sir mak ko sui. Bang ke ke na mak ko mi lung a. Nka le ai nang mi pu ai tau kam da. Nang mi lung nang mi da ya kai mak ti na. Lu ke le na lung mak ge. Kan ka chi zo se. Te mi si mak ge. Ai ran tau ma ka le, ti pen ka chi so ri tang ya ga si le na ma so la sui. Mi lung a gum sa ko. Mi lung a ten sa ko. Ze mi go sa ko mai la le. Kane mi lung a lok ke le Dimapur le, nang sing pai tu ting ra le. Pai be zua nang da ni we, nang da zua ta nang da ko me. Mi lung a gum sen sen ko sui. Kena, sipu gu chen chen man, mi lung pak pak pe pe gu gu pe lung du ze. Anui ne control te ze ne, hera du dau le ne. Ko ziegene, hera chu kelum ra, hera chu kenei be gene, kanchi le kanchi a plan a hang ra kau. Mei ze pum si gu ne mai, a gia mi ne tew ze sak leine, kelai be hera leine, ai kedei dei ge gai rabe nia de. Kedei dei ge gai rabe hera du ne, anui ansa di ze, mi ringting gai du da. Ne ga kezik dui chang ai du lei chibe ze, aliu pui ne ntak ke, ze sai lam ra ke na se ka le mi se se. Dega, aize anui kedeiperei lungbe ge, miringting lung hang rabe ge anui chî mi rabe ze. Mpau gene anui keringbe ngau ra lau, Hera dage kenumbe mpui ne ngau ra ku da kane, anui Hera du kanumbe mpui ze, mi chai chai ne keheube mpui du ne anui sui kangking kau. Keheube ze ’ngkau ne heu ra anui pe ze, ’ngkau ne kau se di ze keheube ze. Anui ki ge sofa te wang ra, ze ’ngkau hang ze. Nang sui i a mei lu na ’ngkau hang a. Temi ra. Gari bam ra ’ngkau hang ze. Temi ra. Keheube anui ki ge kechâ lu tau te wang ra ’ngkau hang ze. Temi ra. Kedei ’nrang di ra ’ngkau hang ze. Temi ra be nia kau sui. Ya zai pum temi a be nia kau le. Kera zai pum temi a be nia gene nia. Kai kai ze, Hera zi a pu mak ge nia, miringting tat kai di be nia lei. Chipau ziegene, ’ndani ne na chibe peu wangkapeu ne rang chi le. Kile za ba numai ba ra numai tat chu du ke lei bia. Aza, i, anâu kuai rei lei. Na ram ria bai la ni. Anâu kuai gu rei lei. Chu ze, sadi. Anâu ku lu la la ka. Chizangpeu ze ku a bai. Kile za la ka. Hera numai tat chu ke lei, rai dei ge. Aname ramme lu ki la ta la, aname ramme sui tew pat gai ne, chu dai di. Aname ramme na ka sui tew pat dei da, ai dege. Kile za ra ta tew ra, hera numai tat pat gai ke lei, ai dei dege. Aname ramme pei pi ba de ni. Chu dai di. Aname ramme pi ba tew bam da, ai dai dege. Pechu ku ai dei da. Aname ramme da ra ta tew tat ke lei. Achame ramme wai lei. Na ta da ze. Achame ramme chîng kam dei ga. Acheu ze, ki ta tew kanangme ne dam dam ze. Peringting tat ze chai da ra ta tew le zo pa kai mak ge. Dega chipau peu rui ze ’ngkau chang ze. Ketumpui hang damai ze pe ki ge. Chi ketumpui hang damai de dege. Chi kupeu za ku sa mak lei sui. Ki lei, mai kalang du ra numai tat ke lei, chu ge. Ge, achame ramme gu, hening tew ze, ye, nrit kai lu rei lei, ze, ketumpui ze. Acheu lei dege, ketumpui ringting lu chu ze lei na. Ketumpui ringting tew kai dei ga, pechu ze chipau ki ge de, ketumpui rui zene, hetei hang damai de lei, se lei. Hetei hang damai de dege, ki lei numai kai, nang ra numai pa kai ke lei, ra ta tew ke lei, di ze. Ki ge ge, chame ramme gu, mâ i ramme, ramme ga wang ai le, ya tang ai gu rei lei, kacheu lei. Hetei ne mi ge ga te ku run si, tang ai gu rei lei, kacheu dege, hetei gu ringting ge ka lei ya. Hetei gu ringting ka lei ding ka. Pechu ze chipau ki lungsing di ze, petai ge ze ’ndamai de ga pau herui ze tei ’ndia mak ze. Chi ’ndamai de ga, hegau hangge ’ndamai de lei chi lei. Hegau hangge ’ndamai de ga. Ki lei numai ga nang, hera numai tat ke lei, zangpui za ku hang sa mak lei kau. Kanggia la sui, keringbe pei ngau nei la de. Ku hang mai de ga sui. Tepuak ti wang ai ge, kinam ramme, cham ramme, mâ pa ni hi chi ra, ya kerei kerei mrai de lei kacheu lei. Apau kerei kerei mrai de gene, kezie dui mi chang ta lei. Anai ki wing de ge lei, kena kezie dui chang lei de la sui. Pa ti mi mak ti za kezie dui chang de lei. Dega anui keringbe lu nei mi nu ne, kezie dui changbe lu nei se. Keringbe. Chidane anai i sa da, lungbe bam ga keringbe pui lei, kesibe ze. Ga keringbe ta ra ma, a kum ra kum me chi kena sui. Tinggîm ram ge anui gu, kechakpe kenang ku se lei. Tinggîm ram ma, rangkâng kenang ku ba, tinggîm ram ma, hetua kenang ku ba, tinggîm ram ma, gari kenang ku mak sui. Tinggîm ram ma, heram kenang ku mak sui. Ngkau kenang se tinggîm ram gu ticket. Tinggîm ram gu ticket da lungsang kanang sui, lungsang, kanchibe, peling ka ze kanang sui. Siamia, kedeipeirei hangge tinggîm ram gu ticket da sa kam di ze, apau gu, temi e ra gu ne, peipeu ze, ra pa tei mak ge ta kam di ze, anui ze, anui ringting ze. Pau ziegene pui ra le pui ga di le ne rang ze. Mi gu mei ze pau mâ peria wang chang de chai de lei, kane hingde me tew su du chai ra ma lei, daze, keringme lu nei me leine, Tingwang hingde pungchi lau, hingde pu ka nang mei ngau mak se. Ngau la ra he, kane anui sui mi sui mak lau. Na ka e hang rai ne lei, ba pe lei ne lei, apau sa ma ngai de kam ma che sau da anui ze. Chidane kam ke ke sa ma le lei ya. Kechi chine anui mi telung heli hang ze tâtew ne, pelane i gu anui. Chidane anui mâ tâtew pe lei ne ge mpuipeu ne mâ rang mi kiakbe ze, ning i sang ra gu lei. Aia ram ne nu ka, abi timrui gu lei, mâ ge tew gu lei, pe gu sam ta ning chi mak gum ze. Nangnui, aia bam bau lei ze anui, mâ sam ta sai di gu ning chi mak chida kate dei da. Chide mâ kerangbe anui sui mi a kau. Ya bam ka pui ne kacheume pe gu mâ, sam tew le tew lu ze, chipau sau kam ne, rang ai da ze, ze anui ze pum si gu ze. Tew ra ziene mi ta sia nâu se, kane lungsang ne sia nâu, chine mba ting ge ziemmena peu ne, pe na, pa chai a kadi pe na du mâ le tei diak se lei. Ana gau, nang mâ tâtew zene, pe sui chang ne tâtew nai, pe rang se, ei. Aine, nang, tew sak tew zene, tew sak ne ze ma, anai ki ze, hemei mi ne, ri gua nai, nang gu hera ram ze, mi ge, ei. Aine, nang tak tew zene, kum be sia ne tak tew nai, ze mi ge, ei. Ze nang nâu du ze, pi lu a lak nai, ze mi ze, ei. Iba sui, pepeu ne rang ai be ta ne ra ga, pepeu ge ze mâ ze, ka tu sang ma lu ze nang peu ze. Pepeu business ke chi gu lei ya nang ze. Iba sui, pa ze pepeu ne rang a kezui ne tâtew lu ra ze pepeu sai di chang di ge, pe gu pandal, dukan bai ge pandal teng gu lei. Ai lu a, pe ki gu customer ne ra wang ra nang ge le, kezui ne mai pa le kezui bam lu, tâtew ge. Chi pe gu dukan bai ge ze, mei ge ram ne tei wang lu ze, ri gu ai su lei kau. Ri gu ai ba pe gu customer ta ka peu di sing ki kasangbe bam le wang ram ze. Chi, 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 mei ge rim ne chi ri di ke da, nang se kam da customer wang ta se le. Kelak sia ke da nang peu ze. Tu sa peu a mei ge ne ri lau nu, ri a wang ta la gu customer a. Takum ne tew lau bi pe nâu du ze, ne peu ne rang ze ka, takum ne tew lau ze, chini gur ka lu lang lau, re si. Chini gur ka lu ka lang di lang ze, diabetes nra chu a. Pechang dege, nkau se ka na langbe. Pe nâu du pi lu lang lang se se. Ela pe nâu du ne ma ke da pi lu lang lei kau, eh. Nang ke te chu lang lang se se, ga. A peu ne rang dak ta se nâu du pi lu lang lau ze. Lang si ga ta lei bam ne, sui. Ta ti se lei nâu du. Ga ta na ta, ga ba lei ne. Suang ga sa ba chini nra pung la da, pe gu customer du wang ta da. Aine, pe nâu pak da, ketei ze da. Pa pe nâu ga Sunday ma chi kan kin pe lu ne ta se le. Pe gu chu lau. Na ni ga pe ringting a i sang bam na ga le. A peu ne pa chai so da, zu ma rang diak pe i tei di ga, a gu a sia kam lei. A gu dukan gu customer wang ta da. A pu gu diabetes ga da. Zene, a nâu du pak te lei ra lei se. Nang peu ne kete lei, kete lei le rang ke lau. Peu ne gai lang ba lang lei, na kezui ne tâtew lau, ra lei. O, i sa. Ai le, pa kena se. Peu ne lang lei, mei ge ne nang ki ri gua lau. Pa kena se. Kum menia tew lau ra lei. O, pa medai de se. Nang nâu du pi lu la lau ra lei. A pau ra ra, ai ta lei tew di ge ya na ka. Servant na ga kam ra. Sia kam de lei, te se. Nang peu a mai ka chang rang ze ku de lei, chi de ga ku lau, chi de, pa ning chi ma se. Nang peu ne nang ze, kezui gene, mâ tâtew lau, kacheube ze. Kezui kacheube ze, nang tingchua na ni pa mak ge, chu lu, di pia chi lu, hera chu kelum lu ze, nang gu dukan ne na ni pa mak ge ta lau. Tingna mâ tâtew, tew, tew, tew lu ze, na ni hegi ze, keu dai di ze, na ni ga di ze, ne nang chi lam ne wang dai lau ze, nang chu nri ra ra ai ku lei. Cheu nang chu tew be lau. Cheu. Wa ku chi chu la, chi chu la, pa za tew ba dai de, cheu. Ka ta chi da ga. O. Aine, pa kenabe sam ze, anei ge ne. Ri guai lau, kacheube ze. Nang mâ ta ga da nang, helame tâtew tat chi bam leu su du, nang ki ge pei, nang gu hera ze, me ramme kahegabe wang ma ra hangge, hetei chu kai lau, kacheu ku lei. Chibi ga se, nang kutei bi se, kai ya mei ge ne, ri guai bi de lei se. Ketat kam di sibe gu ze. Kechang ga, kumbe ze nang peu ne rang ai ze, i ta kesang rang ku de lei. Mâ tâtew nreu hie, wang ai ga, tewsiabe gene du tei ku lei, chine chi, nang nreu hie, ze nzei ze ne tak tew lau kacheu ku lei, rang ai sui. Sa wa ketat ni da, kum ku ne te la, chi chini gur ka lu lang da sui. Kechang dai ge nang nâu chu pi lu lak lau kacheube ze, nang nâu du ze mâ i de ketei kam lu ze, anai ki ge, mâ i de te ze, nang gu nang zai ze chi wang kam lu ze, anai ki gu ziemmena kesang chang zai ne, ngiang chu lau kacheu ku lei, cheu sui. Pe gu ketat kam lu ze, wang ka gu pi lu lak sui, ra ze ga kam ze. Chi gum ze, namai ta aige pa bi sam lei ya, chi me lau, gari lu ha, ketei peirei hang se mei. Ketei lu ha, ketei peirei hang se mei le, ra kam le ku su. Ai, ketei peirei ta le, tew ta ria, ra nung kam lu, sa ki lim pro wan de le na, tau da ma ku lei se. Seme che ma se. Anui pan chui ti a kau sa ze, kau ha sa lei ge ze. I ra te kan bam da, a ta te ze mei se pum ti a le Chidane rui, ai bam leine du mi dage sam da kai lei ze ni chi lu ze, kedeiperei lume ge, kau kai mei chibe, lu tei lu ze, lu mi lu ku ra na, lu pui ra ga ze, nzu sui te ra kum ma kum. Daze namai gu, lungbe bam ge aige, sam ze, pemi di mei, ga mei lu i chi ta da lu mei ze, acheu ze ziemmename basic level ga mei, tei lu ga tew dibe ge, i ne sa di tewbe riabe, mi suage sa di ai kau da. Daze anui gu na ka break time lu pa ku da, ka break time pe mak suage anui gu list tew lia lei, la lei chi daze i chuna aigene, namai, i ba ke, lungbe bang sa rabe, rang aibe gu tabe za, i ai ne sam ze sa lu ya da. Daze i nangnui suage rang aibe lu, rang kemau rang kemau za, nangnui ne lu ne, zai, rang aibe pe tau la lei za, namai ne sister lung sung ai lu ze, anui lung hang ra lei ze, chibe ching mi lu, anui ringting i ze ta ra, haimena ku ringting ge ra su dau lu ze, wang kedai ga ringting anui, wang dai ra lu ze, lu tew pui mi ma ra lei lu, ning ki sang ra, kacheube ning ra, ze, mai ringting ge lu tau sing lu kacheube num lu ze, sam le, sam le ze, anui ringting ge, kum mi nge ze ge, anui surrender tew da ze, pelane lu i wang lu da, chidaze, kum ka gene mâ lei le surrender tew mak ge, step by step, anui ze surrender tew lei chibe, sai lu ze, i a sam ku lai lu tew da, daze, tewmename, message pie la ze gu ma su ze, lu kang ni ya chi ta da sui. Pie re le. Te gu message tu wang ma, wang ma ka ni na. Ze ze ai na kama ku le ze da da ze nangnui, ta ka ka ni ne le ze. Kam hepe ra mei, hepe ma ra ze. Hera ne mei, a te gu ti wang gu ze kum de hepe lu ze. Mâ ku mi bang sa ra, ku ramme ne ruai lei lei ze, a tu, a ki ge wang lei mei ze, sa kedai mai da da, namai sa bam kam leine za, ki ke kina surrender tew i tew la, hegui tew gu lei, chile i kam nume pung lu hang da, da ze i namai sa zai ne ruai da, hai ne tew lu da. Sisina, nigu.